Bia kɛ mal kä Nuɔr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac banɛ jɛ liŋ. Ruacdan banɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ jɛn ɛn yɛn mɔ kä thurä kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɔ US cɛ dec ni kɛ cɛ kɛ jakä ja̱ thiek kɛ Israel. Cɛ dec ni kɛ jakä ja̱ bikɛ thiek in wi̱ni kɛ ko̱r dan tuɔɔk rɛy wec kɛ Israel kamdiɛn kɛnɛ Gaza. Jɛn dan ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak ni ti kɔ̱kiɛn Kuoth ni kɔn ɔ dee läär dee kɛn cup kɛn itin kɔn ti liɛŋ kɛ thok nath kiɛ tin go̱rɛ jɛn ɔ dee läär dee kɛn ka liŋ kɛ thok nuɛɛrɛ. Ca yɛ bi nöŋ video ni kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛn ɣöö ɛn video ni kɔn tin ca la̱th kä online kɛ video ni bɛc bɛc kɛ ɣöö ca go̱r ɛn ɣöö ba kɛ nyuɔ̱th kä channel tin kɔ̱kiɛn. Ɛn lɛr ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ jɛn ɣöö ci US cikɛ dec ni kɛn ci kɛn kɛ jakä ja̱ thiek kɛ Israel. Banɛ ci cu liŋ kɛn. Ca lat ɣöö ci US dec ni kɛ kɛn rɛth nhiali, dec ni ti di̱t ala rɛth nhial tin kɔn tin ci kɛn kɛ jakä ja̱ bi kɛ rɛth nhial ti di̱t, kiɛ kɛ nyiŋ dec ni ti di̱t ti nyoth ɣöö ɛn kumɛ US cɛ mat kɛ Israel. Kɛn lip kɛn jɛn ɣöö ram ɛmɔ mi bi cuɔ̱ŋ kɛɛl ɔ, kiɛ mi bi jɛ ɣɔn ɛn ɣöö bɛ Israel bɛ jɛ yuan mac kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, bikɛ gaak jɛ kiɛ bikɛ nyieny kɛ jɛ. Ca lat ɣöö ci US mat kɛnɛ Israel ɛn US lipɛ ni ram ɔ bi Gaza luäk ɔ kiɛ Palestine. Kɛ ɣöö kɛn Palestine ca lat ɣöö cikɛ gaat ti tääni ci kɛn kɛ ŋuɔ̱t kɛnɛ mandi̱tni kɛnɛ ti ŋuan rɛy wec kä Israel gua̱a̱th ëëdan ëë cikɛ naath ci kɛn kɛ mak. Ca lat ɣöö ca naath ti cuɔp kɛ 330 rɛy wec kä Israel ca kɛ näk ɛn ti kɔn tin la Gaza kiɛ Palestine kiɛ dec ni Hamas. Kä ca lat ɣöö ca naath ti cuɔp kɛ 250 kä Gaza ca kɛ näk ɛ ji̱ Israel. Ca nɔmɔ ca jɛ lat. Kɛ naath ti 330 kɛnɛ ji̱ buɔ̱n ti ŋuan, kɛnɛ tin kɔn tin ci riɛk ci jek rɛy wec kä Israel, kä gua̱a̱th mi 250 kɛnɛ ti kɔn la ji̱ Gaza tin kɔn tin ci yiëëkiɛn cikɛ tɛth niɛn kɛnɛ ti kɔn tin ca bo̱k rɛy wec kä Gaza gua̱a̱th mi da̱k duëlkiɛn thi̱n kɛ ɣöö duël kɔn tekɛ thi̱n kɛn duël kɔn tin ci kɛn tin ku dec ni ku lɛ thi̱n la kɛn mac ku la yɔ̱t thi̱n gua̱a̱th mi. Ɛn Israel cɛ Palestine cɛ kɛ jiök ɛn ɣöö wuɔcɛ rɔ̱dun rɛy wec kiɛ wuɔcɛ rɔ̱dun dääk wec cɛ kɛ ka̱m tha̱a̱ŋ 40. Kɛ ɣöö cɛ lat ɣöö ɣän bä wec bä jɛ däk, kɛn dec ni Hamas, kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn tekɛ kɛɛl kɛ civilian kiɛn ti kɔn la ji̱ wec, kä ci kɛn go̱r ɣöö dee kɛ rɔ̱diɛn wuɔc. Ɛ jɛn mi jak Israel kɛ ɣöö bɛ kɛ jiök ɛn ɣöö wuɔcɛ rɔ̱dun dääk wec, yɛn ɛ ti kɔn ti la ji̱ Gaza kiɛ Palestine kɛ ɣöö ɣän bä nyieny kä Hamas kä ruaadɛ. Cɛ lat ɣöö kä mi wee te cia jiɛn rɛy wec yɛn ɛ ti kɔn tin la Gaza kiɛ Palestine tin kɔn in ci mɛt kä Hamas, bä yɛ bap yɛn diaal, cɛ ruac ɛmɔ cɛ jɛ lat. Cɛ kɛ ka̱m tha̱a̱ŋ 40 kɛ ɣöö ram mi wee te ci jɛ liŋ, bɛ riɛk ɛ da̱a̱n ca lat ji̱ Israel bɛ cu jek ɛ la jɛn. Kɛn dec ni Hamas ci kɛn ɛ nhɔk ɛn ɣöö i̱ jiɛn naath tin kɔn tin te rɛy wec kä Gaza. Kä ca juɔc yɛn diaal bia jiɛɛn, bia wec dɔ̱diɛn, kɛ ɣöö bi nɛ wec, bi nɛ kɛp, kiɛ bi nɛ tin kɔn tin nɛ kɔn la̱t kɛ jiäk thi̱n, bi nɛ kɛ kɛp, ca jɛ lat nɔnɔ, kɛn ɣöö bi nɛ ti kɔn in ca kɛp, ji̱ Hamas bi nɛ kɛ luɔc jɔk, nɛ ti kɔn tin la ji̱ Israel, kɛn nɛ ti kɔn la ji̱ United States. Kä kɛn näk kɛn ji̱ Israel baŋ, kiɛ näk kɛn nɛ ti mɔ cia dec ni, kɛn nɛ ti kɔn tin la ji̱ Gaza ni kɛ gua̱th ëëdan in tuɔɔk ko̱r kɛ jɛ, kɛ cäŋ 7 kä pay 10. Kɛn pa̱nykiɛn, ca lat ɣöö yɔt kɛn ji̱ Israel mac, ka̱n kɛ yuan mac, kɛn näk kɛ naath guäthni tin kɔn ŋa̱r naath thi̱n, kɛn ti kɛ rik tin kɔn ca la lät, nɛ tin kɔn tin la ji̱ Hamas kiɛ ji̱ Gaza, nɛ ti kɔn ti la dec nikiɛn. Kɛn dec nikiɛn mi wa guiɛ kɛ, kɛn pa̱nykiɛn thilɛ kɛ bieyni ti nyoth ɛn ɣöö kɛn kɛ dec ni. Ɛ ca dɛkdiɛn kɛn ri kɔn la civilian kɛn ri kɔn la ji̱ wec ca dɛkdiɛn ca jɛ ŋäc. Ɛ jɛn mi kɛc kɛ lɔ ji̱ Israel kä ɣöö ci kɛn lat ɣöö bi nɛy wec ɛmɔ bi nɛy yi̱k däk kiɛ bi nɛy gua̱th kɔn tekɛ thi̱n rɛy wec kä duël kɔn ca la rɛy kä tharaini bi nɛy kɛ däk mɛni mi ci nɛy kɛ ka̱m raar thi̱n kiɛ ci nɛy kɛ joc. Ci kuäär United States jɛ lat ɛn ɣöö kɛn naath kɛn Hamas ni pa̱nykiɛn kɛn ri kɔn la dec ni ci kɛn cuŋ kɛɛl kɛ Palestine, kɛn näk kɛn ji̱ Israel baŋ. Mi nyoth ɣöö kɛn mat kɛn nɛy ti kɔn ti la ji̱ Gaza thi̱n baŋ kä ɣöö ci ji̱ Israel, ci kɛn mec bi lɛ duac rɛy wec kä Gaza kɛ ɣöö guic kɛn ɣöö muk kɛ riɛk muk kɛn ɛ cäp bi Israel bɛ kɛn, cɛn gaat tin kɔn ti rɛy wec kä Gaza cɛ kɛ bi yuan mac. Kä ca lat nɛmɛ ci thuɔ̱k ɛn ji̱ Israel cikɛ ruac kɛn i̱ kɔn la ji̱ Gaza la kɛn mobile kiɛn la kɛn ka jek message ni kiɛ la kɛn rɛy nhial la jakä ja̱ bok kɛ nhial bikɛ warɛgan bok kɛn kɛ wä ja̱ pɛn rɛy wec kɛ ɣöö bi ram ɔ liŋ thok ɣɔni bɛ jɛ kuɛn kɛ ɣöö cakɛ jiök bia run wec rɛy dääk wec nɔmɔ ca jɛ thop ɛ lo̱ warning kä kɛ kɛ ɣöö ram wi̱i̱ kɛn ci jiɛn kɛ kɛn kɔn tha̱a̱ŋ 40 ɛ jɛn ɣöö bɛ riɛk ɛ da̱a̱n ca lat ɛ ji̱ Israel bɛ jɛ jek ɛ la jɛn. Kɛ ɣöö kɛn ci kɛn diɛɛr kɛn i̱ ti kɔn la ji̱ Hamas kɛ ɣöö dee nɛy diaal dee kɛ tëk tin kɔn te rɛy wec kä Gaza, ci kɛn go̱r ɣöö dee naath dee kɛ jiɛn. Kɛn ji̱ United States ci kɛn nɛɛkiɛn kiɛ ci kɛn dëëcnikiɛn ci kɛn kɛ cu jakä ja̱ thieek kɛ ɣöö nɛy ti kɔn la ji̱ Iran, la ji̱ Iran go̱r kɛnɛ bi kɛn Israel bi kɛn nyɔk mi yɔ̱t kɛn mac kä ji̱ Lebanon thi̱n bä kɛn gua̱th ti ko̱r tekɛ thi̱n. Ji̱ Egypt thi̱n bä kɛ kui̱c mi kɛn ji̱ Egypt pa̱ny kɛn ci kɛn lo̱k ɛn ɣöö dee nɛy ti kɔn la ji̱ Gaza dee kɛ ɣöö rɛy wecdiɛn. Kɛ ɣöö kɛn cop kɛn nɛy ti cop kɛ 1.1 million kiɛ nɛy ti tany dɔri kɛl ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Kä ca lat ɣöö ca kɛ nhɔk rɛy wec ɛn wi̱ni kä Egypt. Nɛmɛ ɛ kɛl mi guic kɛn ɣöö riɛk di̱t ɛlɔ̱ŋ kä kɛn bä thilɛ pi̱w ti math kɛn kä Gaza kä thilɛ kuän mi camkɛ kä duel wal bä thilɛ wal ti thi̱n kä dee ti kɛn diaal kɛ rik. Duŋni ɣöö mɛ naŋ ji̱ United States kɛ ɣöö bi kɛn wä thieek kɛ Israel ɛ ɣöö guic kɛn ɣöö tëë nɛy te bi wee cuŋ kɛn kɛɛl kɛ nɛy tin kɔn tin na̱k kɛ ji̱ Israel ce̱tkɛ gaat kɔn ca näk kä festival ɛ la̱tkɛ mɛn kɛnɛ dhɔl kiɛ nɛy diaal kɔn tin ca ŋuɔ̱t ɛ kɛ nɛy tin kɔn tin la ji̱ Gaza kiɛ nɛy tin kɔn tin la Hamas. Kɛ Hamas ni ca wee kɛn ɛ dec mi pay rialikä kɛ kɔr run tëë pay wee ɛn dec ɛmɔ. Ɛ jɛn ɣöö ci kɛn la lät ɣöö bi kɛn yi̱k näk ni ji̱ Israel ala kɛn mɛ kɛn wec kɛl mi thilɛ dec mi ti thi̱n. Kä ci Israel bä cɛ jɛ ŋäc ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ mak. Nɛmɛ jɛ riɛk dan cɔɔr la̱r ɛn wi̱ni mi ji̱ ram ji̱ di̱t kɛn kä jɛn channel mi go̱r jɛn bi subscribe kiɛ bi nyuan ɛ kɔ̱kiɛn. Bia tekɛ mal. Bye bye. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc.